Ayechi hilon setietal chial chan Biblia llevando hun nabalej. Incredulidad. Y ayechi hapen hane setietal kapashok setielo kapun kane incredulidad. Ahun kane incredulidad a lo que tu hun kane desconfianza. A lo que tu hun kane duda. Mashin ahun kane incredulidad chelo kapno falta de fe, ateísmo, agnosticismo. Ayet junel hay junach creyente, hay junach yunin al Dios lanan beyul junchen avión, chikoli yauten nach es Biblia. Ais katanach atu chotan ay hunwinach chich ateo. Ay ateo ti atoneb huneleh kalak amchia kulin Dios, mak amchia kul yinis kaneh komam Dios. Mas kanlen hun ateo tu bainach ashkati, yin buchwal kanehal. Toch mi otol chao ka kul yin hun Yap ishal setietal tol amo cholilal hun san ap istol ay yul hun Biblia ti tol amol setietal watch ya kon ayon shinach ateo tu bay naklanan yilones Biblia tu mas kanlen na creyente tu ha ashkaton tu shi waliel si hun ateo tu aya bishal hun winach tolmas tur la aitoch yu hun no bayena atulana neloni yu tol anach creyente tu lana nilon nach ya bishal hun winach chi jonas marcialon nach creyente ha ashkaton tu acham Biblia chi alchantol hunoch no mimechchay si nach creyente tu Ahun santu napal hete am napal si hay en Castilla tonterías si hunele hotuk am napal setietal si al hun Biblia tu si al ayin setietal marcion yikis be hun winak chi jonas tu yul kul no chay si nak ateo tu man woh takok mejor sa anleh bayeto kachap nok baisatkan si nak creyente tu maskolit sewa hoch marcialon maskolit sewa nak winak ateo nak kamchia kulien kaneh komam Dios tu paltatak ampas ek jonas tu baisatkan mas paksen nak creyente tu pues mejor kanleh bay mejor abay mero chak kanleh es wishta que shwana hay un tiempo bay talay onek yet un tiempo ti shiwil makchel kamch shachiao kulyin hun chihon Biblia ti amakchel creyente ay konop komam Dios ay ontol chabil Jesucristo inko pishan konchi aneh komam Dios. Biblia conchi palta apas makchel tol mayal etas el napal yuhyop takel shin. Es puro cuentos y ashkachal nach ateo tu es pura tontería shinach. Pero kamak. Aye chihilon setietal chal aneh komam Dios ay tol kam jiao kulin komam Dios tu. Tolchi kau banehebis napal kashkam galda chiao que vinis cool a chihilo en setie tal chal kane komam Dios by Hechos capítulo 19 versículo 9 shi ashkatila palta ay hunzane kawal pit tutun kam chial kulep chiao kin kul chialone bay anima tol man wach hunkui be bay ayo que creyente tu
Yuhtushin, Shan mas el Pablo nan sole, mas ilay tu heb creyente tu yuh, bay escuela hun chamchiyik tirano, abay tu chibet kuy la yeb yuh, hun ku. Ay chikam hab eniship palta ay hun sanep kawal pit, ay en Castilla endurece el corazón contra Dios. Ajunchi hal in Castilla la incredulidad junoj makchel tolchi kau bane hispishan kastutun kam kaltachia okulin komam Dios. Número 2. Aechi hilon setia talchial en Biblia by Romanos capítulo 2 versículo 4 shikanes komam Dios ashkati. A Dios kawal miman iswach kulal. Kawal ais miman kulal man como no chititio wal. Paltatejan aish kamyelap no hun santu yulesat. Tomane yohta hoch tolchich osh iswach kulal ayon yet wach. Chiak na bakokul. Ako mam Dios si chich osis wach kulal, chich osis kam kulal, chich osis yok bal kulal ayon. Palta ayon animonti, hay un cane en Castilla si es indiferente al amor de Dios. Palta tekan si aish cambia la pnojun santo yule sat. Tekan aish che pitne ele babay. Tekan aish tenom takchiute babay. Tishwal setietal chiun makchel tol kamchia kulin kaneh komam Dios makamchia kulin komam Dios chitol tenom tachut babay masin tol pit chiut babay. Y ahí chihilon setietal chial Hechos capítulo 14 versículo 2 shashkatila. Palta Israel tol mah yaokin kulshin mashyak ep kulhunsan man Israel ojet wachi okep kulalin ep creyente. Conduce al odio contra Dios y su pueblo. Ahí chikam habenyin kok an jobalshi mashyak ep kul ep hunsan ep man Israel ojet wachi okep kulal ep creyente. Seto aliopis haba creyente al tu tom ay tu minchein tom beo machin tom wachak ul tom ay setietal ayach tom kama mulla hil hunetu isahil a hunetu kam napale kama napal sanchas to tsuno no hienta keb nachtu hasta a veces chihabia la itse chakwina kul junto machina a veces chi alla ashka tse chakwina kul san lo tu mintu pero no. Tachao gina culta tol akau creyente ach pues siempre kachbei yintah kuy beh komam Dios kachbei yintah napale yin wach yin komam Dios paltamak chel tul kamchia kulin komam Dios sigli bilshi conduce al odio contra Dios y su pueblo chiak ep kul ep creyente chiak kul hunsan o shamak chel para que kamchia seguir ep yunen wach ilal ep yunen setietal tohol yulsat komam Dios. Ahí chihilon setia tal chel kanes komam Dios by Primera de Pedro capítulo 2 versículo 8 shikanes komam Dios ashkati Primera de Pedro capítulo 2 versículo 8 chialon kapashunel shashkati ashka hunok chen by chichipil anima yakan kashitelko toheb yuh kai tu yai hicham shiyulran untu. Aep anima kamchiao kulin komam Dios aep anima tol manhichano kul kaptah kul. Pues ahun kanes komam Dios ti chipal ajanes bayep. Manwachoh bayep. Paltaye chikam hiloni bay San Juan capítulo 3 versículo 36. San Juan capítulo 3
Versículo 36, Shikane comam Dios ashkati. Amak chiya kulin cham kahol Dios ais inal ay kalintoh balak inal. Paltama kam chiya kulin cham shin mahcha inal tol ay kalintoh balak inal. Chihay hun frase ti. Ati yete tol ay teryo walkul Dios yibaneb. Es wushtak, es wanap, es man es creyente oj, tak kap tak kukulin komam Dios, tak am chihau kukulin komam Dios, tak am chihau kukulin kane Dios, ¿sí? Ahí kam hab en tial contexto ti. Ati yete pshitol ay teryo walkul Dios yibaneb, lleva a la condenación sin Castilla. Ahí chihilon San Juan 3:16 Shiwil kamkul al Dios sin anima yuliban kinalti yuhtu kashk al hunin chan kotan ainis ahorinti paltamash kinyatech yetwach amasan il makchin aokinkul amchik aikan elis kinale palta ati yete tol chikan ebis kinal tol aikal yintoh balk inal. Aye chihab en hun makan kanes komam Dios di amak chel tol kam chiao kulin komam Dios amak chel tol kam chiao kulin kanes Dios sigli bilshi chipit de bae bai amak chel tol kam chiao kulin komam Dios wal sigli bil kam chicha yabe kam kulal ma kam chicha hunis kam kulal komam Dios palta ati yete tol chikai kaneke Yetis Yosh amak chel tol keshanto yilis peipal kam walis hichkulalin komam Dios wal sikli bil tol chichem tejebyo wal komam Dios chiyekman kan ele anima yin kuibe akawiyel karchane hunok kuibanile yob hunok napale yob ma tol chiyekbak aito keb anima. Número 4. Akanes komam Dios by makchel tol tenumtag tol pit tol yob isnabal amchia kulin komam Dios chi ashkawal chip al akane baye. Palta número 5. Ay chikam javene ajunsan anima tol amchia kulin komam Dios tu, ¿sí? Ay kantehlo banil yine intoh balk inal. Número 6. Palta apas ko hichkulal ahun yipkulal ahun tol chihao kukulin komam Dios yetok masanil kukul ahun tu chia kukinal tol ay kalin toh balkinal. Ach kushta hachwana hach manach creyente ok en kan lebal. Chimeao kukulin komam Dios. Mayal meacha Jesucristo ina pishan. Mayal shama tomar una decisión tol chapech kansetietal manwach ok chapech kansetietal ayuli bankinalti chapech kan hunsan setietal yop lana na bei baleni ka chapech no kabayu kap komam Dios wal sigli matol kamak makachi ashkati ok eisha yu ashkati watsha weti bueno man watch oje tu yo baita la checo manat seguro hach creyente hay achet un tiempo a ti captas calacul hun chestos culto hun al chachali hun sto atek bahaba hun sin am techa ho shaik maybe la lepan shaik yai la lepan skusa hakul etas elana bal etas ela beibal il tejaba man watch baita la checo Kona ginis vida huinach chi Jonas Max chekla ito bay kono Nínive paltach oxa bay max tocan. Al final de cuenta Dios marxia castigar huinach chi Jonas.
Macachelit un tiempo al di chayo cap ulalen cachi mató liel ta hun kuiban el di mató liel hun ko creyente al di mató liel hun sansech alitim matok amaj. Hay una cap ulal y una creyente al hay una cap ulal y una vida man watch a afirmar a hich ulalin comam Dios siglibil. Chaya ilal wohtaqin kola Dios cachi. Chayo kaushna geleban o comam Dios weto cachi. Machay hunos cuscula lina vida o calda chamamin weto. Ay walbay shay kaushna el hiban cosas con mancha con el sol palta hauki kukul. Dios hay objeto. Shicham chekbe comam Dios, apóstol Pablo, si Dios con nosotros, ¿quién contra nosotros? Ta Dios hay objeto, macuachelo agon lowin. Ta Dios hay objeto, macuachel capachoj. Oje konya on kanyalan au kuntina kul a junti kawal chiochis comam Dios hin hunon es musta jeswanap ayo hapsetietal chinachi ere yu kane Dios chihabej yu Dios.